पहिलाव sini gothang Kaitor hambai. Tinini video sung wansolainai. Sakni Krishno balai. Ani logi phai khe. Borok ani sagri ngai manya hanai. Jisu samani kokthai rokno sung wansolainai. Takhuk bukhuk rok. Bo kok samani jorawo. Kristo kanta bujagya cross chini bagai busil important bo sakang baira no sawai mano sakni Krishno baldi abo tamo ko wan sawai nai ke bellai wana masincha Jisu tamani bagai Krishno baldi hanai shakha phadi sung o Krishno kisa moito khailai siwana Kristo o Kristo joto borongni naislemano soikha Kristo o Kristo khukhtui musujakmano soikha thaprarjakmano soikha tekto manmano soikha ashuk borongni sumsokno rujunani soikha mafa takhuk bukhukno khibinani soikha majra khlainaino nakarnani prungkha te o Kristni bagai bo bini hamjakmani sagri rokbai soda khibi jagbai soikha hake Kristo Jisuni o cross sungno khalogoi soiwei hamjak suknani se prungwo bo sawi mano sini bagai mwthang jaknani belai kutu gobanga kebeng mugrok phainai hanai sung kisisa hamya sayara ungkha hangke soiwei manya soitan bai messenger gai thango te Kaitori thani kha beraya kha ragai manya ungo phadi sung baknai lenai Jisu samani kokthai rokno lok simani kothma kahamne 14 ni 25 26 te 27 no porenai borok kobangma Jisuni loge himlaijak bo ufiloi borok no hai honai sakha ani thani phainai borok bo buma bufa bihik busa takhuk bukhuk phia sakno suda khibiya ke ani sagri ngai manya sakni Krishno balai ani logi phaya ke borok ani sagri ngai manya hanai Jisu sakha aboko khlai sasa bai sana thangke Kaitorni ha manani mwthang jaknani thaiplaya langmano manani asuk khlaya hinmase sung kabangma Christian okno nugo borok bukhuk bai Christian honai gosewo actually borok no Christian hunya tamni hinke borok Kristo ni kok bai tongya te tongabo chesta khaya sung elambago no clear ke nugo ekjuhon duini soiwo ang Kaitorni bisingo tongo honai sanai borok bo Jisu Kristo tongma tuino tong thai honai sung phang ke elambago nuwo borok wansugo tuyolop khangke Christian honai tamo ke Bible om hai sawo azai kata azai di nini khabai khukbai Kaitor no poito khlai di sakno hamjak tui buino hamjak di nini tong kurui rokno rubai di bui majra berke ufili majra tarok fidi baisa thapra rukhe te baisa hadiwi rudi aborok bebak no Kristoni mungoi khlainani saitok nai takhuk bukhuk no se Kristoni borok hino takhuk bukhuk rok sung sumsok gonang borok ni bagai o bakni kokthai rokno sung samang khlainani belai no kutuk abo sini bagai cross balmawe bakshano sini subrai Jisu bo sawai mano sungsar bono satok mahai naisre mahai bini sagri rok bo abo hai no naisre jaknai abo ni bagai no bo hai hini sao mafa bosano naislenai takhuk no hamya sanai naislenai khukti musonai logete baya brok bai nung Kristoni jarai pasejaknai romjaknai bojaknai botharjaknai te aborok no
bhe bak soi man suknai borok bo se hamjaknai hinui जों elambago nugo. Hake phaidi जों elambago no o kogrono nailaiwano. Mathai simani kothama kahamni 24 ni 9 10 no. Pore nai. Afro norok romjakwano. Satok jakna bagwi yapharo rohorjakwano. Norok butharjakwano. Be bak borokno ani bagwi norokno naislaiwano. Afro baksa musluwano bobo bono romruwano bobo bono naislailaiwano. Tei bising nailainai mathai 10 ni 22 no. Ani bagwi bebak borok norokno naislaiwano. Tamo ke soiwi man suknai borok bo se hamjaknai hinui जों elambago nugo. Hake takhuk bukhuk जों elambago no nugo. Norok Christian ongai satok jakhe ta lasidi. Tamo ke norok Christian hamjakma bai Kaitor no hambai rodi hinui जों elambago 1 Kaitor 4 ni 16 जों nugo. Hake takhuk bukhuk Kristo sini sumsokno suwei klangkha. Phaidi जों gothang tongplaina bagwi theiplaya langmano manna bagwi kha srangwi sakni kusno balwi bini jual ballaiwano hake bono srunglaiwano. Tei sini bokha hamya no khibi laiwi soitan no mesan laiwano. Hake phaidi tenini video asuk nang sithang hambai Kaitor no tei Kristo no hamjaknai takhuk bukhuk no hambai video no share khlaidi subscribe khlaidi Kaitor ni ha warnani bagwi tei video no khalogwi nai tonai takhuk bukhuk no Kaitor hamari katal kherutha.